Bhí mise gwynedd an fiúgáin bail den óir cordin nach ró gafa, agus thóg mé or am héine le cabhrócha dhéile picéid de chur an Bridewell an níthe sin. Ag gearán faoin méid buil den IRSP bhí gafa. Agus fada sa bhí mar an bicéid sin, bhí cuid díobh siúd bhí gafa in ann scradí amach tríd na fuinneoga a rá go ráthas á múla. Os thucraí mar go mbeadh go dhéanam mís telefisracánagus go mbeadh picéid go ríis an lá dar gceann, go luúan maidin dar gceann tháinig an branch speisialta le mise gabháil. Agus bhí mise istéhan sin sa Bridewell. Agus rud atá spéisiúil ná nach raibh bannar be páirteach sa robáil. Gawa cuigur ban ar fad mise ar chuine díobh.